Hello, good evening. Aji moi ekta video ekdom afsos aro mon dukh la etu condolence message di kena ekta public ke bi awareness aro government ke bi etu appeal kuribole mon ase. Etu last night juntu Peducha 10 Mile la rasta te Chumoukedima Ao churches khan la citizens khan, members khan bus para wapas aha time te accident hoi kena 10 Mile la rasta te brake fail hoi kena accident hoise, tate pasjon morise koi kena huni ase. Aji bi tai khan funeral service thakise Chumoukedima te. First of all, mon dukh la etu condolence message moi bi tai khan karne patha ase, aro tai khan la family members khan sob ke enika la situation time te Isor para tai khan la atma aro tai khan la soul etu Isor para rakhibole dibo, aro family members khan mon dukh thaka time te, sob manu mon dukh thaka time te ami khan bi citizens of Nagaland ami khan nishina aro alak khan bi apni khan lote mon dukh te ase koi kena ami khan la prarthana apni khan lote ase koi kena etu koi dia ase. And may those souls rest in peace. Aro Isor para tai khan la soul tu aro spirit tu Isor para rakhibole dibo koi kena moi la prarthana ase. And jokhom hoi kena thaka khan ke bi ami khan Naga manu sob tai khan karne prarthana te yaad kuri thakibo. Aro ami bi prarthana te yaad kuri ase, joldi thik hoi jabole. Aro brake fail hoise koi kena etu huni ase news tu. Aro etu opor te moi etu la basis te ekta duita accident cases khan Nagaland te bishi happen hoi ase frequently. To moi aji bhabna kuri thaka time te etu ekta duita points khan moi yaad thaki, moi la mon te ulaise video banabo lage koi kena. To etu aji accident la topic para moi ekta duita points khan government ke bi appeal kuribo, aro public khan ke bi appeal kuribo, plus public transport vehicles khan aro garage te mistri khan ke bi appeal kuribole mon ase. Aro etu video tu olop lamba hobo, hoile bi morom pra sai dibi. Aro etu I hope etu moi la message tu government ke bi reach out kuribo kena biswas ase. Accident tu last 5, 10 years pra Nagaland te tu frequently hoi ase, especially Dimapur to Kohima la rasta te. Aro four lane nabana time te, rasta nabana time te bi accident case bishi hoise na. Every month, every quarterly, every 6 months piche te accident, accident koi kena huni kena aha ase. Ajikal news channel aha pra ami khan etu khan bi dikhi ase. Aro Dimapur aro Purana Bazar la stretch te bi accident te happen hoi thake. To government bi etu tu seriously note lobo lage dei. Aro moi etu kile koi ase koile tu Government of Nagaland, Chief Minister Shri Neiphiu Rio, ami khan la Sir Neiphiu Rio Honorable, aro tai la cabinet ministers khan kiman ase, ekta decision lobo lagibo, especially power minister. Etia power minister tu moi pahori jaise, hoile bi KG Ken thakibo naki? Previous power minister tu Tobiko to thakise to, ami khan la etia BJP MLA thaka to. Etu tu KG Ken thakibo, if I'm not mistaken. To appeal kuribole mon thaka tu cabinet etu, I hope Nagaland Legislative Assembly tu March te kuribo na. Etu time te ekta apni proposal dalibi. Aru proposal ki dalibi koi ase koile tu Nagaland te 16 districts ase na. Every district te national highway kiman ase de, tate street light tu compulsory dalibi de. Aru street light dala ekla nohoi kena maintain kun kuribo lage na, power department kuribo lage na, PWD kuribo lage na, na PPP mode kuribo lage, public private partnership system kuribo lage na, private public partnership kuribo lage na, na town council under te ahise koile town council la system para kuribo na, contractor khan ke dibo, etu bi decision lobo lage. Ete Dimapur para loi kena, Purana Bazar para loi kena Chumoukedima te bi time time te maintenance la problem olai. Ete moi sources hisab te tu tai khan dispute ja ase koise. Contractor, power department aro PWD tai tinjon bhitor te decision lobole napare la na. To kunba jaga te ketiaba street light kam kore, kunba jaga te street light kam nokore de. Ete moi ami khan rati rati te berai thake, four lane te bi Henvey area te tu flyover te tu street light ase. Hoile kunba jaga te khota khota Kokobe area te, Nihotu area te street light nai. Siti Khama area te kunba jaga te thakibo na, Patkai te kunba jaga te thakibo. Hoile bi sob jaga te street light nai tu. Aro Dimapur te bi sabi, Chumu area te tu street light kam kore na. Hoile bi kunba jaga te tu ketiaba tu 5 mile te kam nokura hoi jai, 3 mile te kam nokura hoi jai na. To up down, up down, fluctuation. Dimapur tu Kohima tu around 74 kilometers, 73, 72 kilometers bitor te ase. Four lane aha piche te na, 80 kilometers tu naponche. Are, Dimapur to Kohima te bi street light sob jaga te kam nokore na. To then what about the remaining other rest of districts of Nagaland? To taxi khan to rati te bi aha ja kore, Nagaland to NST bi aha ja kore. Aro NST khan to kunba khan to rasta government para banai dise koile bi contractor khan he ki ase najane landslide la bahana kore. Etia Meghalaya nishina bi na, Meghalaya tu mountainous region ase to. Aro kunba Meghalaya, kunba jaga te tu pani rainfall tu non stop gire na. To tate tu rasta bhal ase na. Himachal tu pahar ase, rasta bhal ase. To Nagaland te kile rasta up down, up down, up down banai? To manu accident hoise koile to contractors are responsible. PWD departments are responsible, including the PWD directors. Aro department SDO khan kunba supervise kuri kena etu clearance certificate de na, etu khan you guys are responsible. Aji etu Chumoukedima la incident tu, etu tu brake fail la incident hua ase na. Hoile bi brake bi kile biya hoi jai phat phat na. Sob jaga te pothole thake, to brake tu mare tu na. Brake marise koile to brake la pump tu etu oil bi khai, brake shoe bi khai de na. To lasting hobole thaka bi lasting nohoi jai. Aro bus la malik, taxi la malik na, sumo la malik khan bi etu khan tu hodai tu tai khan kamai kuribo na repairing gari te jai thakibo. Private gari khan bi repairing kura time te brake shoe khai thakile tu chotu motu gari khan tu khota khota Maruti 800 khan nishina brake shoe khan tu 800 900 te pai. Bolero khan la tu bishi dam ase, khota khota example na. To manu khan bi repairing kuribole diktar hoi jai to. To hodai tu maintenance kuribole napare. To rasta thik banabo lage Nagaland government to, moi kobole mon thaka to. Aro breaker streaker highway te nalagabi, breaker khan na. Kunba bosti te to cross kurile to breaker bishi dali kena ase. Unnecessary breaker. Breaker la dala la budli to speed etu signboard dali dibi. Village area, drive slow, 20 kilometer per hour. Enka kurina speed limit enka likhi dibi na. Hoile sob jaga te breaker, breaker dale. Breaker dala para etu accident rukhabole nohoi to. Notun manu aha ja kura khan tu breaker dala para aro tate para accident ulta hoi jabo na. Aro pahar, pahar jaga te transit enka letra, tera mora thaka jaga te tu ki kuribo lage? PWD department, National Highway Authority of India, NHAI, ne? Etu khan para signboard dalibo lage. Yellow color nishina signboard dali kena etu enka cross section dali dibi na. To aha ja kura driver khan bi etu dikhi kena, etu tu turning ase, dark spot ase na. Etu tu accident prone area ase. Etu khan likhibo lage. Aro etu ekla nohoi kena etu solar la lamp koi kena etu mati te gusai de na highway te. Etu rati hoise koile to shining, shining yellow color hoi kena juli thake. Etu khan bi dalibo lage. Nagaland etu khan dale nai tu. Alag district te tu Mon, Noklak, Shamator khan nishina Indian Army Assam Rifle khan pra tai khan solar lamp di kena ase, solar street light koi kena na. To moi whole Nagaland te sob jaga te student union ase, sub division, sub division area range hisab te. Apni khan etu jai kena apni khan la bosti te, ene bi Nagaland tu AFSPA aro insurgency state ase na. To Indian Army kiman Nagaland te boha ase, sob tankha pai kena boha ase na. Aro tai khan project thake central government para de. To apni khan la letter pad para likhi kena Indian Army aro CRPF na, kuntu jaga te camp ase, tai khan ke commanding officer khan ke approach kuri kena request kuri kena tai khan ke street light dali dibi koi kena approach kuribi bosti bosti bitor te. Kile man street light thakise koile to security karan bi bhal ase, manu khan aha ja kura time te bi bhal pai na, aro rati te kunba jaga te bhoot thaka jaga te bi tate bi bhoot bi nathaka hoi jabo, saitan thaka jaga te bi de. Aro unwanted elements khan gari te rasta te rati te boha khan etu khan nobohibo lage na. Kile man whole Nagaland te around more than 1500 villages ase to, recognized village to 1900 ase to. To almost all the sub division te Indian Army boha ase. Aro Indian Army ke etu street light manga karne underground khan bi biya napabi. Etu to manga para etu student union leaders khan tu intelligent hoi jala nohoi na. Tai khan ke harassment nadibi. Tai khan tankha pa ase, government para project dia ase. To ami khan Naga manu solution napa tak tu India la under te ase. Etu Indian government para ki scheme dibo eni loi lobi na. Etu street light bi central government la scheme ase. Indian Army khan tu tai khan la pocket para dibole nohoi. Defense khan para etu dibo na. To etu mangi lobi street lights khan. Eastern area te tu already lagai lagai kena jai kena ase. Aro state la program te state solar projects bi thake na. To bosti ekta para ekta cross kuribole kunba bosti tu 1 kilometer stretch, kunba jaga tu 2 kilometer stretch. Etu accident tu khali etu national highway te accident nohoi de. Bosti bosti la maje te bi rangkhan rangkhan thaka jaga te bi accident hoi thake. To hodai every year, every month almost Nagaland te accident hua ase na. To etu accident cases khan to ami khan etu lower kuribole ki kuribo lage koile to community preparedness, community smartness, aru state government khan initiative loi kena street lightning tu etu compulsory dalibo lage. Nohoi to power minister tu resign kuribo lage dei. Aru national highway minister bi etu tai la kam ase ki tai initiative loi kena kun kun national highway minister thakibi na, tai NHAI, National Highway Authority of India ke koi kena, etu tai khan ke koi kena etu tai khan la pocket pra dalibole dibi, nohole etu paisa nai koi kile tu CSR project pra hoile bi street light khan dalibole dibi. Corporate social responsibility, CSR tu etu tu apni khan la pocket pra dibole nohoi na, alag alag company khan etu project apply kuribi Delhi te na, companies khan lote free pra dali dibo dei. Street light nathaka para accident bi bishi hoi rati rati te. Kiman Tata driver khan bi ahi kena bike khan ke chopai de, scooty khan ke chopai de, gari chotu khan ke chopai de na, Bolero Scorpio khan bi modu khai kena drive kurisile tu chopai de na. Aru travelers khan ha time te Nagaland la speed limit hisab te naja khan ke tu mari de gari accident. Unaccounted, unreported cases khan kiman thakibo bhabibi to. Traffic police lote nopunchi kena settle hoi jala na. To traffic police la etu report loise koile tu accident tu bishi thakibo, accident cases khan na. To moi kobole mon thaka tu aji accident la case tu etu tu government ke tu blame kuribole naparibo etu tu na, kile mane etu brake fail la issue ase. Hoile bi other cases khan tu government ke blame kuribo to. To moi kobole mon thaka tu street light tu compulsory dal dibi na. Every district te national highway te street light tu compulsory dal dibi. Kile mane street light te bi etu ami khan etu urban area te tu electricity bill dia time te street light thakibi na thakibi, etu street light la bill ase koina 10 taka na 15 taka government para deduct kura ase koise. Ami mistake ase koile tu ami ke correction kuri dibi. Hoile bi ami enka hunise na, 10 taka na 15 taka ase koina kati ase koina. To moi kobole mon thaka tu solar lamps khan dal dibi na. Aro etu ekla nohoi kena dark section na. Aro kuntu jaga te accident prone area ase, etu manu khan jani jai. Etu area te tu mark kuri kena government para street light tu compulsory dal dibi. Moi repetition mara ase na, hoile bi etu dal dibo lage de. Aro government para jitia initiative lobole mon nai koile tu CSR projects para dal dibi. Corporate social responsibility koi kena ekta CSR projects thake. Etu CSR projects tu etia Chumoukedima area te, Sovima area te almost sob jaga te dal kena ase na. CSR projects de. To etu street light tu dalibo lage. Aro garage khan na. Ketiaba tu garage khan etu mechanic khan chutia la kam kore. Etu kila chutia la kam kore koile tu paisa kamabole extra na. Gari la malik khan ke thokai diye de. Ekta banabi koile ekta thik nobanai de. Ami khan sob manu gari palya manu khan ase. Kuntu kuntu garage te thokai etu khan jan jai tu na. To ekta banabi koile ekta ulta banai diye na. Aru ketiaba tu careless pra thik pra fitting nokora ho jai. To thik pra fitting nokora hoise koile tu etu risky ho jai. Especially public transport khan nishina, taxi khan nishina, sumo khan nishina, bus khan nishina na. Aru ketiaba tu bus driver hobi, sumo driver hobi na, nohoi tu taxi driver khan hobi, modu kha manu driver khan hoi jai de. To etu khan tu union khan thake, association khan thake na, aru traffic police khan thake, time time te etu khan tu regularly check kurile bishi bhal. Aru public khan bi ketiaba driver khan ke testing kuribi, tai khan la osor te enka kurina, enka kurina phungi sabi. Tai modu khai kena ase koile to ticket kati kena thaka bi return di dibi na. Ajikali news channel khan bishi olai jaise na. Aru taxi driver la maiki khan, aru bus driver la maiki khan, aru sumo la driver la maiki khan, apni khan hodai prarthana, fasting prayer kuribo lage. Ek mahina te ek bar nishina na. Kile mane apni la mota para gari cholai kena manu khan passenger loi jabo. To tai, aru tai bi hodai morning etu gari loi kena ja time te prarthana kuri kena jabi na. Kile mane accident to manu kiman kiman kiba kurile bi tai careless thakile tu Satan la atma bi kam ho jai na. To Isor ke biswas kuri kena prarthana kuri kena jabi na. Hodai morning aru aha time te bi prarthana kuri kena Isor ke thanks dibi. Kile mane passenger atta, nota, 10ta, 20ta, 40ta apni la gari te uthisile tu tai la life security apni la upor te hoi jaise to. To apni bi biswas para jabo lage. Etu ase. To accident to ami khan to kinka prevent kuribole koile to inka khan bi ase na. Aro time time te student union khan, nohole tu department khan, NST department, Nagaland State Transport khan nishina na, nohole tu traffic khan la kam tu nohobo pare, hoile bi Deputy Commissioner every district khan initiative loi kena awareness programs khan nishina, rash driving, kotha kotha auto union president khan nishina ke matibi na, nohole tu two wheeler taxi khan nishina ke matibi, nohole tu etu Kohima aro Dimapur te taxi bishi ase to, Alto, Maruti khan etu khan na. Etu khan la taxi union khan ek din matibi, seminar organize kuribi na. Nohole tu bus driver kiman ase, Sunday nishina mati kena, nohole tu tai khan ahibole napare koile tu WhatsApp group khan create kuri kena seminar khan, flyers khan etu khan, etu rash driving, modu nakhai kena drive kura la na. Aro passenger la safety, etu khan tu sob sikai dibo lage. Aro moi Government of Nagaland ke bi appeal kuribole mon ase, every 30 kilometer stretch te, every 20 kilometer stretch te ekta health center tu banabo lage. Kotha kotha Dimapur to Kohima bitor te tu 79 kilometer ase to. To pet aji 10 Mile te accident hoise. To kotha kotha takhan referral hospital puncha time te to rasta te manu mori jaile, kunba cases enka hoi jai, bleeding bishi hoise koile to ambulance Dimapur para punchibole to kam se kam adha ghanta lagibo, aro traffic jam thakile to aro 1 ghanta lagi jabo na. To etu 1 ghanta rukha time te to patient to bleeding, over bleeding hoise koile to ekdom chest te mar dise, kiba saas lobole naparile manu to mori jaibo to na. To emergency case nisina time te Government of Nagaland to 20 kilometer, 30 kilometer stretch te to parile na national highway te to hospital nohole primary health center nisina to 24 into 7 doctor to rakhibo lage de. To kitia Dimapur para referral hospital nohole to Kohima para etu ki asile, Oking hospital nisina para na puncha time te etu hospital, primary health center, 24 into 7 emergency doctor khan tu etu immediately etu quick response team nisina punchibole paribo de. To manu saas lobole napara time te oxygen bi time te punchibo. To oxygen time te punchise koile de manu muribole thaka bi na jinda hoi jabo de. Hoile bi etu khan nathakile to Dimapur te puncha ne rasta te mori jabo etu to. To kun ke blame koribo? Etu ase to. To government la kam ki ase? Health department khan initiative loi kena, smart hoi kena, health ministry para initiative loi kena, etu government of the people, by the people, for the people ase to ekta government to. Ami khan la preamble aro constitution te bi likhi na ase to. To hospital to active hobo lage national highway te 24 into 7. Doctor la kamti nai to, Nagaland te doctor la shortage nai to, doctor iman bishi ase to, puri kena thaka bi na. Etu ase. Aro every district te bi etu same formula apply kuribo lage. Kile primary health center rakhi kena ase, kile sub center rakhi kena ase na. Aro primary health center, sub center te bi kunba district te to corona time te to oxygen khan ki ki ventilator khan dal di kena ase to na. To sob patient emergency hoise koile to referral hospital punchibo lage, nohole to Kohima Oking hospital, Kohima etu NHA ke punchibo lage enka la bi nohoi to. Emergency cases to koi ase de. Aro ketiaba to emergency cases hoise koile to public khan blood donate kuribole etu olabo lage de. Ami bi ekta blood donors group ekta cholai. Ami khan bi patients laga time eni help kuri de. Ketiaba na refer kuri di kena. To blood bank khan tu etu 24 into 7 function kuribo lagibo, Nagaland la blood bank khan. Ab ketiaba enka situation bi olabo lage ki ekdom emergency case hoise koile to chopper para bi punchabo lage na. Mon te accident hoise koile to Dimapur para blood loi kena jaise koile to, komti ase koile to loi jaise koile to patient to mori jabo to, by road para jaile. To chopper para bi jabole enka la facility bi olabo lage. Aru parise koile chopper la ambulance bi olabo lage. Rio government tu etu introduce kuribo lage. Chopper ambulance. Hospital cases khan de. Ajikali chopper khan bi alag alag district jabo koile tu ticket bi napai. Hodai napai na. Advance booking kuribo lage, limit hoi jai na. To chopper ambulance introduce kuribo lage. Kohima para Dimapur punchibole to 10 minute te, 15 minute te eni punchi jabo to. Mon para Dimapur punchibole maximum hoile bi 30 minutes lobo. By road jaise koile to kam se kam 10 hours lobo na. To chopper ambulance bi introduce kuribo lage Nagaland te. De, etu moi Government of Nagaland ke bi appeal kuribo. Ami la video tu tai khan ke bi pathai dibi. Moi etu WhatsApp group te bi share kuri dibo, YouTube te dal dibo. Etu minister MLA la, apni khan la minister MLA la number thakibo. PS, OSD khan la, tai khan la WhatsApp te pathai dibi etu video tu. Moi Akavi N Zhimomi para bana ase. Moi bi ekta public ase, public la concern karne bana ase da. Etu enka nokoile na ami khan la minister aro MLA khan suku nokhulibo. Public la grievance, public la kya ase najanibo. Khali corruption kuribole, backdoor dalibole etu la dimag te ahe na. Aro department te hoile bi, especially medical department te, doctors khan to active hobo lagibo. Tai khan iman bhal kam kore. Hoile bi kunba jaga te to sub center, primary health center te doctor khan to 24 into 7 nobohe de. 24 into 7 bohibo kala nohoile bi station te bohibo lage. Station te noboha khan to na, naam hi kati dibi, direct direct moi kobo de. Aro etu Nagaland government DGP Rupin Sharma para police department ekdom strict banai nishina na. Health and Family Welfare la department, health minister to etu strict koribo lage. Kuntu jaga te doctor station te nobohe, sub center te hobi, primary health center te hobi, nohole urban primary health center te hobi na. Doctor khan kam nokorile to naam hi kati dibi, suspend kori dibi direct. Public ke serve kuribole rakhe ase to. Public ke serve kuribole, tai khan kuribole mon nagile naam kati dibi, notun recruit kori dibi na. Khan sob manu to private hospital te jabo napare to. Aru etu juntu kiman manu accident hoi, road accident hoi, especially national highway te na, Nagaland government te ekta bill pass kuribo lage ki 5 lakhs rupees dibo lage de. CM Corpus Fund para etu 5 lakhs rupees dibo lage, enka bill pass kori dibi. Kiman government tu ki karan rakhi na ase? Public ke bachabole, public ke seva kuribole, public ke serve kuribole rakhi ase to. To 5 lakhs, 10 lakhs dibi compensation na. Aru emergency case tu kunba khan tu poisa nathaka hoi jai, accident cases khan tu na. Etu khan tu deputy commissioner khan punchibo lage. Aru tai khan la contingency fund te 50,000 jabo na, 10,000 jabo na, na. Nohole tu hospital te ekta provision rakhi dibi ki highway te accident hoise koile, etu government pra tai khan ke payment kura la style banai dibi. Baki pra hoile bi kiba kori kena. Future te ki ki accident hoile bi de, enka koi ase de. Manu dimag lagai la idea dale na sob olai jai. Ami khan tu minister MLA nohoi, minister MLA thakile etu khan tu sob assembly te kobo. Hoile bi minister MLA tu nohoi to. Public ase khan koa ase, moi suggestion dia ase. Kun khan 60 MLA bas, 59 MLA bas na etia. 60 thakise, ekta to mori jaise. 59 MLA bas ase, tai khan ke koa ase de. Apni la constituency te bi apni la manu khan problem hobo, face hobo. Aru ketiaba ki jane apni khan la khandan, apni khan bi accident hobo pare rasta te na. To accident cases khan to minute second pra manu la life matter hoi jai to, life and death. Etu ase to. To moi kobole mon thaka tu government tu accident cases any national highway, state highway tu kurisile tu 5 lakhs rupees compensation. Etu bi baki saki nai, immediately release koribo lage. CM Corpus Fund through Deputy Commissioner te de. Aro accident hoi kena injured hoise koile, mura nai koile de, mura manu ke 5 lakhs dibi na, kun kun hoile bi, future te hoile bi, etia hoile bi, ki ki la hoile bi. Aro injured hoise koile, medical expenses free kori dibi, plus compensation 1 lakh tu dibo lage de. Etu moi la appeal ase. And I hope my video will reach even to the Chief Minister of Nagaland, Shri Neiphiu Rio. Ami khan la etia sitting minister MLA khan thaka khan tu bishi, bishi bhag tu bura bura hoi jaise to. To enika bhabna bi ase na ki jane na. To apni khan ek din tu muri jabo, apni khan age hisab pra apni khan retirement bi loi lobo na. To apni khan bhal kam kuri kena thakibi. Ami khan na young generation khan nishina kali porsu ami khan bura hoise koile to ami khan 50, 60 age future te 5 years from now apni khan bhal kam kurise koina moi khan bi public khan ke kobo to. To apni khan ke appreciate koribo to. Hile apni khan enka la idea nalagaisile to koti para hobo na. Aru Nagaland te opposition nai. Enka idea dibole manu bi nolai, opposition minister MLA khan. Ki kori dibo? Sob mili kena khabole la dimag lagai thakibo. Aru next election karne etu kinka koi kena kamai kori kena election jabo enka bhabi thakibo. To public khan ke bi kobole mon ase, idea suggestion thakile na, ami aji koa ase aga bi, apni khan bi idea dibi, bui nakhai kena, etu kobo moi. To moi kobole mon ase, aru contractor khan kunba na, kuntu jaga te accident hoise, police khan report kori kena, traffic khan tu kore ase, ami tai khan ke appreciate kore ase. Din rat hoile bi traffic police khan tu hodai jai, ami dikhi thake tu, kuntu jaga te accident hoi, IRB khan punchi jai, police khan punchi jai, tai khan ke salute de ase de, tai khan tu bhal kam kore din rat, appreciate bi kore ase. Hoile bi report bana din te publicly disclose kori dile bhal, nohole tu media khan olop investigative journalism koribi, kile accident hoise na, pathor thakise na thaka nai, rasta tu enka flat thakise na thaka nai, na rasta enka tera thakise, etu khan sob public khan etu investigate kori kena public khan ke kobi, to contractor khan ke dhoribo lage, kun rasta thik bana nai na, na street light thaka nai, etu khan ke dhoribo lage, NHI khan la responsible ase, tai khan ke dhoribo lage. Etu Patkai bridge, etu ekta bridge pahar giri thake na hodai, etu jaga te etu NHI khan ke blame kurise hoile bi etiya eku kuribole para nathaka hoise toh. Kiman bar pathor giri kena manu bi murise, accident hoi kena, ja 2, 3 years back. To moi kobole mon thaka to public safety important ase de. Public safety important ase. Bishi manu life loss hoise na. Aru government tu kunba jaga te tu compensation bi dise hoile bi, government should reflect their mistakes and their misdoings. Rasta biya thaka para accident hoi, aji la case tu etu tu brake fail ase na. Hoile brake fail kura ase hoile bi, brake fail bi gari rasta biya hoise koile brake mari marile tu brake biya hoi jai tu na. You cannot solely depend upon the bus. Kile brake fail hoi jai? Rasta biya hobo para brake fail, brake biya hoi jai tu. To moi kobole mon thaka tu rasta tu banabi. Aro four lane hobi, highway tu hoile bi rasta tera mono nakna flat banabo lage de. Alag state khan nishina. Alag state te engineer pura SDO civil ha de. Alag state te PWD contractor ha, tai khan la dimag alag nohoi, ami khan la Nagaland la dimag alag nohoi, alag nohoi to. Sob ekta kagoj te pura ase to. Technical sob ekta pura ase to. To tai khan la rasta to kile bhal ase, Nagaland la rasta to biya ase highway te? To future te accident hoise koile na, rasta biya hobo pare, bishi accident hoise koile, you guys are responsible. Etu ase de. Aru family members khan kunba victim hoise koile, apni khan ke compensation mangibo lage. Kun khan contractor khan ase na, rasta biya biya hobo para accident hoise koile. Aru public khan ke bi, travelers khan ke bi moi appeal kuribole mon ase. Ketiaba tu ami khan rocky area ase na, ketiaba tu gari bukha time te bi, sand gravel bukha time te bi, traffic khan etu khan ke dhoribo lage. Ketiaba tu tai khan bamboo aru post khan enka kurina rasta bi biya kuri dibo, truck khan na. Etu khan bhal pa cover kuri kena level hisab te bukhibole dibo lage. Kile man rasta pahar para ani kena Dimapur te girai de na. To etu khan pathor khan rasta girai ase koile to chotu gari khan etu upor te gusi kena accident hoi jai, ulta pahar te giri jai. To travelers khan bi etu khan rasta te pathor khan dikhi thakise koile etu khan to brake mari kena gari side kuri dibi, etu khan hatai dibi morom para. Etu traffic police khan to etu kuribole napabo. Kile man ekta simple pathor para two wheelers bi tate mari kena giri jabo, aro tata la pukur te gusi jai kena matha bhangi jabo na. Ekta gari, ekta pathor te 1 kg, 2 kg rasta maje te boise koile to Alto hoile bi, Bolero bi, Scorpio skid mari kena full speed te ahibo na, manu la gari te mar dibo. To every accident we cannot blame the drivers. Every accident we cannot blame upon the drunkenness of the drivers. There are so many reasons why accidents are happening, and we have to realize that. To irritating nohobi, ami appeal kura ase na. Aro aji la incident ki hoise, etu to unfortunate ase. Hoile bi future te aro accident to hoi thakibo, noha la nohoi de, hoi thakibole ase na. To ami khan precaution hoi kena public khan ekla nohoi kena government bi responsible hobo lage, government bi initiative lobo lage, aro government investment kuri kena street lights khan dalibi de. Aro street light ekla nohoi kena companies khan hoile bi CSR project dali kena etu street light khan dali dibi national highways te. Corporate social responsibility. Aro village village transaction te Assam Rifle, CRPF khan ke tai khan eni bi bohi kena kha ase na whole Nagaland te. Eni bi law and order tu iman nai Nagaland te, ceasefire tu ase sob jaga te na. To aram pa khai kena dal roti kha ase to tai khan. To tai khan ke approach koribi, commanding officers khan ke. Aro colony colony, bosti bosti transaction te sob jaga te street light dalibole dibi. Kile mane etu defense budget para ahibole ase to. Etu state government la poisa para ahibole nohoi. Central government para dibole ase. To ami khan la mati te boha ase, ami khan ke serve kura ase, ami khan ke security dia ase na. To tai khan ke approach kurle tai khan eni street light di dibo. Etu dia karne ami khan anti Naga hoi jabole nohoi. Underground khan bi etu khan tu pressure nokoribi. Kile mane etu street light tu sob karne faida ase. Accident nohobo, to apni khan la bacha, apna maiki khan bi aha jawa kura time te safety pai jabo. Etu ase. Kobole tu bishi ase. Asol ta aji moi alag topic video banabo ka ase hoile bi, ene etu accident issues tu bishi ase na. To etu kinka kono milai kena ami khan Nagaland te accident komti hobo lage na. Aro morom pra every transition te street light dalai kela nohoi kena etu danger la sign khan bi lagai dibi na. Aro khali prarthana kuri thakile bi etu bi nohobo, precaution bi thakibo lagibo na. Prarthana bi kuribi, hoile bi precaution bi hobo lage, safety measures standards khan bi kuribo lagibo na. Aro time time te public khan bi educate, ekjon ekjon ke educate kurile Nagaland te accident free hoi jabo, accident nohoi jabo de. Kile mane accident hoise koile to manu la life tu loss ase to, to family khan tu kandi ase to, aro bacha khan tu orphan hoi jai to, maiki khan tu widow hoi jai to. Aro bura khan bi widow hoi jai, maiki murise koile na. To morom lage de. Aro Time time te public transport vehicles khan like bus khan nisna, sumo khan nisna to apni khan dukh paile bi brake aro brake oil, clutch plate khan etu khan to regularly bhal para check kuribi na. Aro malik khan para etu check kuri kena apni khan la driver khunchis nokoribi, khichira nokoribi na. Etu khan check kuribi morom para. Aro thik thak thakile etu phatabi de. Thik thak nohole tu naphatabi. Aro specially tires, tires khan bi etu full speed ja time te puncture hoile etu tu brake fail hoi kena phati kena accident hoi jai na. Etu khan bi check kuribi morom para. Etu ase. Tu biya napabi, olop harsh video banai dise. Hoile bi koa nishina accident milai kena ami khan accident tu curtail kuri kena lower down kuribo lagibo. To apni khan sai dia karne bishi thanks. Aro moi video time time te lagai thakibo, sai thakibi. Aro etu I hope etu video tu every responsible citizen of Nagaland ke punchibo, especially lawmakers, ministers and MLAs, including the Chief Minister of Nagaland, Shri Neiphiu Rio. Ami tai ke bi respect kura ase. Eni bi bura hoi jai ase, apni la time te bhal bhal kam bishi kuribi, ami khan apni ke appreciate kuribo na. Ek din to apni bi retirement lobo, age factor para. Hoile bi apni khan bhal kam kuri kena thakile na, ami khan no matter how much biya hobi bhal hobi, ami khan Naga manu khan to bhal kam to appreciate kuribo future te de. To aro once again, etu moi etu video bana tu aji deceased family kunba muri ja khan family khan biya napabi, apni khan ke target kura nohoi, hoile bi apni khan ke condolence, moi la deepest heart para condolence message dia ase apni khan ke bi. Hoile bi future te enka alag khan, alag reasons karne accident hobo karne moi etu video dal dise, apni khan bi biya napabi. My prayers are with you all. Aro ami khan Naga manu khan sob, apni khan la family, deceased family khan ke bi prarthana te yaad kuri thakibo. Aro etu ekla nohoi kena kun injured hoi kena hospital te boha ase, tai khan karne bi ami khan prarthana te yaad kuri thakibo, so that Isor para kiman kiman injured hoi kena dangor thakile bi Isor para tai la miracle, tai la healing, deliverance tai khan la opor te thaki kena Isor la atma para tai khan la life te bohi kena etu joldi thik hoi jai kena tai khan bi ekta life testimony hobole etu karne ami khan prarthana te yaad kuri thakibo. To thank you so much. Good night.